Timoroan na'in-16 notifikadu husi Tribunál Rekursu ofisiál sai kandidatu Prezidente Repúblika períodu 2022 to'o 2027. Entretantu, kandidatura ida eliminadu tanba la preenxe kritériu kompletu. Ba kandidatu ne'ebé la preenxe kritériu sei iha tempu loron ida atu rekorre desizaun tribunál. Deklarasaun Tribunál Rekursu ne'e fó sai husi Prezidente Tribunál Rekursu iha Dili, segunda-feira, loron 14 fulan Fevereiru, tinan 2022. Tuirmai deklarasaun kompletu husi Prezidente Tribunál Rekursu, Deolindo dos Santos. Husi prosesu ne'ebé ke Tribunál Rekursu halo, deteta husi aprezentasaun kandidatura 17 ne'e, deteta irregularidade lubuk boot ida ne'ebé ke akontese durante verifikasaun dokumentu ne'e, ne'e irregularidade barak, ha'u bele fó ezemplu ida, por ezemplu, falta númeru komponentes ne'ebé ke la to'o, i falta dokumentu autentikadu, i falta kartaun eleitorál ne'ebé ke lei husu, ne'ebé inisialmente la tau. Ho ida-ne'e, Tribunál Rekursu halo konvite, bolu sira, kandidatu sira, sira hotu mai, ne'ebé ke falta, sira kompleta dokumentu sira-ne'e hotu, i to'o ohin desizaun sai ne'e, sira hotu mai kompletu hotu, só ke entre sira-ne'e, iha ida maka nia mai kompleta duni dokumentus, mas la preenxe kritéria. Ida-ne'e, nia kandidatu númeru 14, númeru 12, kandidatu númeru 12, señór Luis Tilman, nia la preenxe kritéria, mezmu ke nia aprezenta nia proponente ne'e liuhusi 5000. Maibé nia la preenxe kritéria ne'ebé ke lei hatete katak kada munisípiu ne'e mínimu tenke ser 100 proponente. I inisialmente nia iha munisípiu neen, depois mais tarde nia konsege kompleta seluk, mas iha tolu mak nia la konsege kompleta to'o 100 kada munisípiu. Maka munisípiu Viqueque, Manufahi ho Likisá. Tanba nia la preenxe, kada munisípiu tolu ne'e 100, 100, mas la preenxe. Tanba ne'e maka nia lista la admitidu. Maibé desizaun ha'u-nian agora hanesan hatete ba ita-boot sira-ne'e, seidauk definitivu, seidauk tránzitu julgadu. Sei bele kandidatu rasik bele rekorre ha'u-nia desizaun ne'e iha prazu loron ida nia laran. Signifika katak ohin nia simu desizaun ne'e, nia bele rekorre komesa prazu loron nia laran, hotu aban. Aban to'o aban tuku 5, nia rekorre ona, entaun ha'u-nia desizaun ne'e ba ona tránzitu, ba definitivu. Se nia rekorre, entaun ne'e maka husi tribunál koletivu, juís na'in-tolu, sei haree fali desizaun ha'u-nian ne'e, iha oras, deskulpa, iha loron rua nia laran, atu foti desizaun, depois desizaun hotu tiha maka ita foin hasai lista definitivu, lista definitivu sai tiha maka ita halo sorteiu ba prosesu ida-ne'e. Ne'ebé ke to'o mós nia halo iha Tribunál Rekursu rasik. Entretantu, kandidatura ne'ebé admite ona konkorrente iha eleisaun prezidensiál tinan ne'e, kandidatu independente Martinho Gusmão, Angela Freitas, Milena Pires, Rogério Lobato, Felisberto Araújo Duarte, Lere Anan Timur, Hermes Correia Siqueiras, Virgílio Guterres, Isabel Freitas, Antero Bendito da Silva, Constantino Pinto no kandidatu husi partidu Armanda Berta dos Santos, KHUNTO, Francisco Guterres Lú-Olo, Fretilin, Anacleto Bento Freitas, PDRT, José Ramos Horta, CNRT, no Mariano Assanami Sabino, PD. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.